Wunderschönen guten Morgen miteinander und ganz herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Ich bin heute nicht allein, heute mit mir ist der Luca. Hallo zusammen, ich bin der Luca. Er ist der Typ, der mit mir und mit dem Leon unseren Song gemacht hat. Also alle singen mit. Wahrscheinlich haben sie es gesehen. Von heutig auf Punkte, alle singen mit. Die Frauen tanzen um, wenn der Beat kickt. Wir machen heute aber ein normales Video und zwar. Wie heißt das, Luca? One Word, One Song Challenge, glaube ich. Okay. Ja, also hinter der Kamera ist und Luca und Carla. Und die geben uns immer das Wort und wir müssen dann halt mit dem Mikrofon, ja, wie heißt das? Einfach ein Song dazu, wo das Wort drin vorkommt, zu singen. Ja. Ja. Willst du noch irgendetwas zu dir sagen? Nein. Also, ich würde sagen, wir fangen direkt an und das erste Wort fangen wir an. Also das erste Wort ist Heart. Also Herz. Heart, also Herz, aber jo halt auf alle Sprachen. Ah. Jar of Hearts. Ich kann das Lied nicht. Ich kann nur den Titel. Ist. Ich muss noch sagen, was das Bestrafung gibt. Bestrafung ist am anderen Klappen zu schlagen. Das ist qualitativer Content. Scheiße. Das ist schon mal vielversprechend, das Video. Herz. Oh, nächstes Lied, das bringt Ja, nichts. okay, ja, nächstes Wort. Okay, das nächste ist einfacher, Ägypter. Ich ging wie ein Ägypter, hab mit Tauben gewollt. Das gibt einen Punkt, oder? Ja, gut. Okay, das nächste Wort ist Hate. Ah. I hate you, I love you, I hate that I love you. Scheiße! Yes! Jetzt Wow. kommt wieder ein einfaches Lied, Wein. Wein. Griechischer Wein, du bist das Blut der Erde, komm, schenk mir ein das. Ja, okay. Remember. Oh. And I will always remember the day you kissed my heart. Boah, keine Ahnung, ich weiß nicht mal, was Remember auf Deutsch heisst. Erinnern. Hast du nicht 3 Jahre Englisch jetzt? Nein, mehr. Nein, ich bin in der fünften Klasse. Ja, eben, Ich weiss nicht. 5 Jahre. Das nächste ist auch wieder ein englisches Wort, Begging. I'm begging, begging you. Da, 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 da. Soll ich gerade weitermachen? Ja. Auch wieder ein englisches Wort, Fire. This girl is on fire. Das würde jetzt nicht mal einfallen. Ja, gut. Dann kommt jetzt ein deutsches Wort. Ein deutsches. Nur Deutsch, auch nicht, darf nicht auf Englisch gesagt werden, oder was? Doch, aber ich sag's jetzt auf Deutsch. Okay, ja. Boden. Boden. Ich heb ab, nix hält mich am Boden. Alles blass und grau. Ja. Easy, das habe ich schon lange gelost. Gut, jetzt kommt wieder ein einfaches Wort auf Englisch, Love. Jo. I hate you, I love you. Du, du, du. Ja, nimm ein anderes Lied. Nimm ein anderes Lied. Ein anderes Ja, Lied? das haben wir schon gehabt. And I will always love you. Gut, aber es stimmt ja schon. Auch wieder ein englisches Wort. Nicht nochmal das nehmen, was wir vorher schon gehabt haben, Girl. Girls like us, we don't know. Da, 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 da. Das von, wie heißt die? Keine Ahnung. Zählt das jetzt, oder was? Das zählt, oder? Ich weiß nicht, er hat Heißt halt das schon keinen Songtext drin gehabt. 'Cause girls like you don't got boys like me. Da, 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 da. Yes! Dann wieder ein englisches Wort, Sorry. Sorry, but sorry. Da, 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 fuck. Nein, warte, wie geht das nicht vom Monet? Nein. Jo, ah ja, doch, ich weiß, was du meinst. Ja. I'm sorry, but. Da, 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 ja, nein, das. Boah, ich kenne den Namen, ich kenne die Melodie, aber ich weiß nicht, wie der Text Ja, geht. kommt noch. Das bringt nichts. Don't. Don't you wish your girl was so hot like me? Don't you? Hey. Hey, I just met you. Ah nein, das haben wir schon gehabt, oder? Nein, das haben wir noch nicht gehabt. Aber doch, das mit dem Crazy. Ja, aber der haben die auch gesagt. Hey, I just met you. This is crazy. Alter! Wie viel steht, Gala? 7-4. Das sieht nicht gut aus. Nein, Nein. ich freue mich schon verklebt. Fly. Fly me to the moon and let me sing among the stars. Zählen wir. Sitting. I'm sitting here in my boring room. I'm da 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 do the afternoon. Ja, das zählt easy. Dann Money. Money, money, money. Has to be funny in a rich man's world. Boah, jetzt bin ich aufholen. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los. Let's go. Somebody. Somebody was na, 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 na. Scheiße, ich hab keinen Text gut. Somebody was dreaming. Ist gut. This. Fuck, ich kenn nur This Girl is on Fire, aber das haben wir schon gehabt. Ja. If this has to end in fire, then we should all burn together. Keine Ahnung. Aber ja, Ich nehm's auch. ist ja egal von wo. Ja. Muss einfach ein Lied drin sein. Gib mal nochmal Zwischenpunkt. Zwischenstand. 9-7. Dann ein Ball. I'm coming like a wrecking ball. Na, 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 na. Ja, okay, gut, ja, stimmt. Wäre ich nie drauf. Ja, gut, aber das heisst auf Deutsch Abrissbirne. Abrissbirne ist ja. Das ist ganz. Boyfriend. Also, can I oder? I can be your boyfriend. Da, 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 da. Warum bist du so gut? Ja, das kennt. Also Justin Bieber, das. Ah, das Haben die auch nicht alle angehasst? Justin Bieber? Nein, finde ich nicht cool mittlerweile. Ja, mittlerweile Also, ist so- also das letzte, was er gemacht hat, ist gut gewesen. Aber Ja. so damals auf dem Schulhof ist zusammengeschlagen worden und er gelost. Doch, Mann, das ist richtig schlimm. What the fuck? Also, go. So wake me up before you go, go. Da, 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 da. Nachher zwei Lieder. Das kann ich eh nicht aufholen, oder? Stolz. Ich verstehe. Nein, sag mir, versteht. 12-7. Ja. Schaff ich noch. Machen wir es fertig noch. Machen wir auf 14. Das schaffe ich noch. Star. Weißt du, ich habe wahrscheinlich alles Lieder im Kopf und denke Ja. gerade so, what the fuck, warum sind die so dumm? Ja. Aber Star. Es geht einfach vor der Kamera, weißt du. Ja, eben. Also, du hast noch einen gewissen Druck auf dich. Ja, genau. Du hast noch einen Druck Boah. auf der Wange. Laura Stern. Das soll ich ansprechen. Wie geht das jetzt? Laura Stern hat doch ein Lied, wo Laura Stern drin vorkommt. Komm, dann erzählen wir, dann hat er auch noch einen Punkt. Laura Stern, Alter. Komm, der letzte noch. Das ist jetzt ein deutsches. Ali. Alle Jo. singen vom. Verrückt ein bisschen fertig. Alle singen. Ui. Oh fuck. Das war's gewesen mit dieser Challenge. Danke fürs Mitmachen. Ich kann nicht eins gesehen hauen. Doch. Du kannst dann schon jemanden weitergeben. Ja, komm, du darfst. Ja, nein, von dem ist keine. Er ist schon nicht fest. Ich will lieber von dir einen. Ah, Doch? ich hol dir keinen. Darf ich schauen? Ja, logisch. Übertreib's einfach nicht. Aha, jo. Komm, Timon. Heb an jetzt. Wehe, du machst fest. Also wenn wir das allein machen, einfach vier. Zum Glück habe ich nicht verloren. Jetzt sehen wir. Das geht, eben eigentlich nicht mal so erstaunlich fest. Willst du noch mal? Yo Leute, das ist gesehen mit diesem Video. Emilia sieht, dass ich bin anständig war. Ja. Ich schneide noch zusammen mit. Nein, ich liebe dich, Emilia. Das ist gesehen mit diesem Video. Ich danke euch recht herzlich, dass ihr eingeschaltet habt. Wenn ihr auch eure Kollegen schlau wollt, dann immer daran denken, die Rückhand muss gut ausgeholt werden. Ja, sonst können wir jetzt noch abonnieren hier unten oder auch ein Like geben. Schaut unbedingt beim Luca vorbei, dein Kanal ist sonst in der Videobeschreibung. Tschüss. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Ja. Von heutig auf Punkte, alle singen mit. Die Frauen tanzen um, wenn der Beat kickt. Die ganze Crowd nickt, wenn ich am Mic bin. Timmy Time, the real King. Represent Bugde und Uetigen.